Diana, bienvenidos una vez más a las historias de Emi. Hoy vamos a hacer un avioncito de papel como estos. Recuerda siempre utilizar papel reciclable, es decir, papel que ya no se utilice y papel que ya vayas a desechar. Y así cuidar el medio ambiente. Ahora sí, ¡vamos! Hola amiguitos, vamos a utilizar un papel tipo carta como esta que ya esté para reciclarse. Vamos a doblar el papel en 4 partes iguales, así. Lo marcamos, que nos quede así. Bueno amiguitos, vamos a comenzar. Vamos a doblarlo. Y doblamos otra vez. Nos debe quedar así. Con los trazos bien marcados. Una vez ya doblado el papel, vamos a doblar las puntas hasta este punto, que nos quede así. Bueno, ya doblado las esquinas, doblamos el papel a la mitad y nuevamente doblamos las esquinas hasta el centro. Cogemos este rabito y lo ponemos hacia arriba. Ya hecho ese procedimiento, vamos a voltear la hoja y vamos a doblar el papel a la mitad como nos indica la línea. Después vamos a doblar las esquinas, que eso es lo que nos ayuda a volar el avioncito. Bueno, entonces vamos a hacer el mismo procedimiento que hicimos en el papel anterior. Lo volteamos, lo doblamos hacia la mitad y este borde lo vamos a pegar con el otro borde y la mitad, que nos quede así. Entonces vamos a hacer un procedimiento con esto. Que nos quede, separamos las alas y nos queda así. Ahora vamos a probarlo al parque. ¡Vamos! Hola amiguitos, ya estamos en el parque. Vamos a probar nuestros aviones.